Apalagi saya, Bang. Kita kan cuti ngomongnya 1 minggu, ternyata 2 minggu kita belum sampai. Jadi maksud gua begini, Ken. Lu nggak boleh pengen dihormati di rumah tangga gua. Iya. Lu nggak pengen diselingkuh di rumah tangga gua. Lebih baik kita tengok. Kapan waktu, Bang, kita berangkat? Ayo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang telah Haji Janu, tempat tinggal di Bandung. Sebetulnya pekerjaan saya nggak lain. Saya tuh bisnis jual beli tanah. Kalau bapak juga mau jual, saya beli. Kalau bapak mau beli, saya jual. Orang kaya ya. Iya. Sebelum juga memang ada pembeli. Nanti saya panggil, saya punya istri. Bu Haji. Ngapain? Iya. Hah? Ada. Udah matang masak belum? Udah. Coba panggil anak kita tuh. Neng, sini so. Ya Umi, Abi, aduh. Oh. Baru anak bapak nih. Salah ya? Iya, salah. Oh iya. Ada apa, Abi? Ada apa, Umi? Kamu ya kan bikin lama, bikin dewasa, ya. Iya, Abi. Iya, bikin gede makannya, gede pakainya. Abi, kalau ngomong apaan itu, Abi ya? Ini ngomong-ngomong Abi sama Umi lagi ngapain di depan? Bapak nih lagi mikirin kamu, nak. Oh, mikirin Nong. Oh iya. Ini pegawai kita ini mandor sama centeng ini belum juga datang. Banyak kondangan katanya Abi. Oh, banyak kondangan. Iya. Gaji kurang 5.000 ya kotor. Itu romannya bebaunya bebau centeng sama mandor. Iya. Oh. Tuh. Iya, lama. Waalaikumsalam. Aduh, banyak teng. Lagi diharap-harap sama saya. Iya. Aduh, panjang umurnya. Iya. Maklum, Bu. Lagi banyak Bang urusan. Jenteng, Bang Mandor dari mana ini? Begini telat. Jadi begini. Biasanya sampai ke tempat setiap minggu. Ternyata ini sekarang baru sampai ini. Jadi begini Pak Haji. Ah, iya. Mohon maaf beribu maaf karena keterlambatan saya datang ke rumah Pak Haji. Ah iya iya. Karena di kampung juga saya lagi ada urusan sama Bang Mandor. Bukan begitu Bang Mandor? Oh, lagi banyak urusan. Lagi banyak urusan Pak Haji. Sekarang di kampung ini banyak orang hajat. Betul. Nah, mungkin repot sama kondangan. Iya. Neng. Pak Centeng. Iya Bu. Nih Pak Centeng kan baru nyampe ya. Iya. Mau disediain kopi nggak Pak Centeng? Boleh Bu. Mau? Boleh. Saya seduhin ya. Saya masak airnya dulu ya. Iya. Biar yang rada kentalan dikit. Kopi susu apa kopi apa? Kopinya kopi apa Bang Centeng Bang Mandor? Saya mah biasanya mah kopi kapal api. Kapal api? Iya. Kapal api.